ni, ko e meʻa te tau hiva ʻi he 15 ʻo e himi. Taha eni e ngaahi himi manako ʻo e pekia, ngaahi himi 15. Naʻe haʻu mo Sīsū ʻa e lotu lelei, pea ʻoku kau tonu ʻi he laumālie. Ko e toʻi lotu ʻoku ʻaonga lahi ki he kakai angahiá ke nau moʻui ai. Kuo ne fakahā ki he angahalá ʻa e tokonaki ʻofa ʻa hotau ʻOtuá. Naʻá ne foaki ʻa Sīsū totonu, ko e ifo mahuʻinga ʻi heʻetau iá. fakakaukau ʻa hoku loto, mo e ngaahi lea ʻa hoku ngutu, ʻa e ʻAfiona ko hoku muʻunga mo hoku koeli. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, Tamai, Laumālie, ʻOtua ko e ʻAlo ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻōlita ʻoku fai ai ʻa e malangaʻi e kosipeli ʻa e ʻOtua. Fakatapu atu ki he Fatafehi ʻo Lapa, pea ko Sālote. Pea mo e fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Kalauni Puleʻanga Tonga, mo e meʻa heni mo kitautolu. Fakatapu ki he fahu, Vaʻe Tuʻi Tonga ʻUlumotuʻa, pea mo e ongo fāmili. Fakatapu atu kia Kaluseti, pea foki kia Kotapu, pea foki ki he ongo taʻokete kuo na siʻi pekia, ka ʻoku ʻi heni ʻa ʻene fānau, Kineleti pea mo Sokopeta. Fakatapu kia ʻAisake Faiva, ʻAmanaki, ʻEpenisa, pea foki kia Mātana ʻoku ʻikai ke tau kau heni, pea foki kia ʻAna ʻi Vahanoa. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Faifekau Pule ʻo e vāhenga ʻOkalani Manukau, pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau mo e ongo fineʻeiki faifekau, tau kau ki he fakahekeheka ʻa e folau ʻa e manumanu melie ko eni. Fakatapu atu ki he ongo setuata ʻo e Siasi ʻo Takahemonū, pea foki ki he kāingalotu, pea foki ki he taki ʻaho, pea mo e kalasi ʻaho. Tuku pē muʻa Hamatefua, pea foki Kulīleʻo Loto Palasi, ke fai ʻa e fakahohaʻa malanga maʻa e faʻē fita ko eni, ko e tatau tuku ē ʻa e faʻē he loto fale ʻo Takahemonū. Veesi malanga naʻe ʻomai ʻe he pekia kiate au ke fai ʻaki hono malangaʻi, ko e taimi naʻa ku ʻaʻahi ai ki he falemahaki ʻOkalani, pea ne tala mai kiate au ʻene veesi malanga. Saame 71, veesi 17 mo e 18, veesi 17 ena ʻoku hā ʻi he polokalama: ʻE ʻOtua, kuo ke akoʻi au talu ʻeku siʻi, pea kuo u fakahā hoʻo ngaahi ngāue fakaofo ʻo aʻu ki he taimi ni. Pea ʻoua foki, ʻElohimi, te ke liʻaki kita ʻi he tō mai ʻa e motuʻa mo e ʻuluhina. ʻOua ke fakahā ki he toʻutangata ʻe taha hoʻo māfimafi mo ho ivi ki he fuʻu fononga ʻoku laka mai. Kaveinga: Fai e fakalaulauloto ki he lēsoni naʻe ʻomai ʻe Luisa Piukala Paʻamo. ʻeku fakakaukau ki he kiʻi kaveinga ko eni ko e tisaipale ʻa Kalaisi. Tapu atu Luisa Piukala Paongo. Toka pē mei Fakalakepā. Ka mau fai ʻa e ako mei he piokalafi Melie kuo lau ʻe he mokopuna lahi taha, Paea Mōlia Tuitupou, hoa ʻo e faifekau mālōlō ka kuo ne pekia, Mōlia Tuitupou. Ko e tisaipale ʻa Kalaisi. Ko e tisaipale, ʻoku ʻikai ko ha lea faka-Tonga ia. Ko e lea fakapālangi, ko e disciple. Ko hono ʻuhinga faka-Tonga, ko e tokotaha ako, pe ko e ākonga, pe ko e muimui. Kuonga ʻo Sīsū, naʻe ʻi ai pē e kau lāpai. Naʻe ʻi ai e lāpai ʻiloa ʻi he taimi ʻo e ʻaposetolo ko Paula, ne tupu hake ko Kāmelieli. Ka naʻe ʻilonga ʻa e kau ako naʻe ako ʻi he tokotaha ko eni. Feinga e kau ako ko eni ke nau ako ʻia Kāmelieli, pea nau feinga ke nau laka ʻia Kāmelieli, pea nau toe ʻomai mo ʻenau kau ako ʻo fakahingoa ia, ʻoku ʻikai ko ha ako ia ʻa Kāmelieli. Ko e ako ia ʻa e tokotaha ako ko ia. Hangē ko e kau faiako ʻiloa ʻi Kalisi, ko Sōkolotesi, ko Palato, ʻe ui pē kau ako ki he tokotaha faiako. Ko e kau ako ʻa Kalaisi naʻe ui kinautolu kimui, ko e kau Kalisitiane mei ʻAnitioke. Ka naʻe ui pē kau ako ʻa Kalaisi ko e kakai ʻo e hala, pe ko e people of the way. Ko e ʻuhinga, ko e kakai ʻoku nau fou pē he hala, ʻa ia kuo tofa maʻanautolu ʻe Kalaisi. Ko ʻetau veesi, ʻE ʻOtua, kuo ke akoʻi au talu ʻeku kei siʻi. Fakamatala ʻa e piokalafi ki he moʻui ʻa e faʻē fita ko eni, naʻe akonaki pē ʻi hono taʻu 17. Pea mau faʻa fehuʻi foki, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke taʻovala ai ka ʻoku tatā. Pea toki mahino, ko e ʻuhinga naʻe akonaki ia ki he kuonga naʻe kei fakamamafaʻi ai ʻa e tatā. Kei tauhi ʻe he Siasi Tonga Tauʻatāina mo e Siasi Tonga Houʻeiki ke tatā ʻa e kau akonaki. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula kia Tīmote. Tīmote, ʻoua te ke fili ha taha ki he lakanga faifekau, ko e tokotaha ko ia kuo ne toki hoko pē ko e Kalisitiane. Naʻa faifai kuo ʻaoʻaofia hono loto ʻi he ʻafungi. Pea ne pehē kuo ʻosi hono fakahaohaoa. Ko e faʻē ko eni, ʻoku ʻikai ko ha toki Kalisitiane ia ke pehē naʻe fanauʻi mai Kaluseti, pea mo ʻAisake, pea toki fakavavevave ke akonaki ko e ʻuhinga ko e fānau, ʻikai. Naʻe ʻosi akonaki pē ki fua, kimuʻa ia ʻoku teʻeki ke maʻu husepāniti. ʻOku ʻi ai pē fānau ʻi he siasi ko eni, ʻoku nau akonaki teʻeki ke nau maʻu husepāniti. Kiʻi siasi ē ʻoku ou fakamatamaki ai. ʻOku ʻi ai kiʻi fefine ai naʻe akonaki pē ia ʻoku taʻu 15. ʻOku kei akonaki pē ʻo aʻu ki he taimi ni. Konifelenisi naʻa mau lele atu ki Tonga ʻi he taʻu ni. Naʻe lea ai ʻa e kiʻi taʻahine mei ʻOmalu. Ko e akonaki siʻisiʻi taha ia, taʻu 12. Ke fakatonutonu mai au pe ʻoku toe siʻisiʻi hifo taʻu ia taʻahine. Taʻu 12 kau ko e taʻu 10. Naʻe lea ia ʻi Hihifo. Kapau ʻoku ke fie sio, mamata ki ai. ʻAlu kia Paula Moimoi ki he YouTube. Ko e fefine ko eni, akonaki pē ia ʻi heʻene kei siʻi. Ko e tisaipale ʻa Kalaisi. ʻE ʻOtua, kuo ke akoʻi au. Ko e lau ia ʻa Tēvita. Talu pē tauhi sipi. ʻA ē naʻa faʻa ʻao ai ʻa e lami ʻi he ngutu ʻo e laione. Pea mo e pesipesi ʻo e pea. Mālō atu Luisa. Akoʻi kimautolu mo ʻemau fānau ke mau ʻilo ʻa e moʻui fakakalisitiane. ʻOku ʻikai ko ʻete toki tō ʻo motuʻa, pea te toki fakavavevave ke tōtō mai ki he ʻEiki. He ʻoku ʻi ai ʻa e lau ki ai ʻa e tangata poto. Lau ki ai ʻa e tangata poto, Solomone. Pehē ʻe he tangata poto, tama, ke ke fiefia ʻi hoʻo toki tupu, pea fakafiefiaʻi koe ʻe ho loto ʻi he taimi talavou. Pea ke fou ʻi he ngaahi hala ʻoku sio ki ai ho loto, pea ʻi he ngaahi meʻa ʻoku sio ki ai ʻe ho mata. Ka ke ʻilo ʻe fakahopo koe ʻe ʻElohimi ki he fakamaau, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia. Pea huʻi ʻa e hohaʻa mei ho loto, pea ʻave ʻa e kovi mei ho kakano. He ko e siʻi mo e fatu tangata, muna pē. Meʻa ko ē ʻoku polepole ai e kau talavou, koeʻuhi ko ʻenau fatu tangata, finemui, muna pē ia ki he ʻOtua, kia Sihova. Talamai ʻe he tohi ʻa e poto, lolotonga talavou teʻeki hoko ʻa e ngaahi ʻaho kovi, teʻeki aʻu mai ʻa e ngaahi taʻu ʻa ia te ke pehē ai, ʻoku ʻikai ke vou ha meʻa kiate au. Meʻa ai pē ia he kau fakatotolaʻa. Kamata ke nenefu ʻetau sio. ʻAho tete ai ʻa e kau tauhi fale pea fehāpekaki ʻa e tuʻunga tangata mālohi. Pea tuku ʻa e ngāue ʻa e kau momosi ko ʻene tokosiʻi. Talamai, koeʻuhi ko e kau momosi, kamata ke nau mātuku atu. Tokosiʻi. Mole atu hotau koloa. Nenefu ʻa e sio ʻi he tupa. Kuo songa e ongo lau matapā ʻi he hala, pea ko e muhumuhu ʻi he fale momosi. Pea te ne tuʻu hake ko ia he kei kio ʻa e fuleheu. Ko ʻete aʻu ki he tuʻunga ʻo e toka vaivai, ko e taimi ʻoku kio ai e manupuna, ʻoku fakatupu ʻita ia ki he kakai vaivai. He koeʻuhi he ʻoku longoaʻa ʻaupito. He ʻoku nau manavahē foki he meʻa māʻolunga. Neongo ko e kaka hake ki sitepu ko ē, ʻoku fakamanavahē ia ki he kau vaivai, ʻoku fakatapu. Naʻe tangataʻeiki, kuo siʻi hiki atu, naʻe talamai kiate au, Faifekau, ko e taimi ʻoku ou heka he vakapuna ʻoku ou kole ki he pailate ke ʻomai muʻa ha ai ʻi he vakapuna he te u fuʻu tāmakia e loto vakapuna. Ko e taimi ʻoku ʻi ai pē air condition he vakapuna. Kae kehe, ko e anga ia e fakakaukau, ko ʻetau aʻu ki hotau ʻOtua, ʻe mole ʻaupito ʻetau fiemaʻu ʻatautolu e ngaahi meʻa ʻoku tau anga ki ai. Meʻakai naʻa tau manako ai, mole mo ia. Talamai leva ʻe he tangata poto, Koheleti, Solomone, teʻeki vete ʻa e filo siliva. Taimi ko ē ʻetau pekia, vete leva e filo siliva. Filo siliva, ko e moʻui ia. Mātuku atu e moʻui ʻo hangē ha uasi, kuo toʻo hono ngaahi sipilingi pea ʻoku ʻikai ke toe vilo ʻa e mīsini ʻo e uasi. Fuaʻi ʻa e ipu koula. Tau moʻui ʻoku hangē ha ipu koula ʻoku ne pukepuke ʻa e vai pea mo e ngaahi laumālie ʻo e tangata moʻui. Laiki ʻa e saliote fusi he vaikeli. Hangē tofu pē ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e fāmili, naʻe fakatefito ia ʻi he saliote fusi he taimi ko ia. Naʻe meʻa fai ko e tou e vai mei he loto vaitupu. ʻAho ni ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he faʻē ko eni. Taimi ko ē ʻoku kei siʻi, naʻa ku ʻapasia ai kia Sihova. Mau ako ko ē ʻi he kolisi ʻi Tonga, ʻa e ʻapiako ʻa e Siasi, mo fai ai e malanga fakaului. Pea talamai ke mau, ko ia ʻoku ne ongoʻi hono loto te ne tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tuʻu hake ʻo luelue mai ki muʻa. ʻI manatuʻi pē ʻa e ʻaho naʻa ku tuʻu ai ʻo luelue mai, ʻoku ou foki atu, talamai ʻe he kau tama lalahi ko ē homau fale ʻi he Kolisi ko Tupou, ke ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho te ke holomui ai, pe ʻi ai e ngaahi meʻa te ke fai ʻo tupu hake ʻo talavou. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, ko e meʻa ia ko ē ʻoku fakatokanga mai he poto, ʻe fakahopo ai kitautolu ʻe Sihova. Sio ʻa e fefine ko eni ki he ʻaho ko ia, ʻoku melie, ʻoku fakalata. Moʻoni e faʻu ʻa Kuini Sālote, ʻaho ni ia, langimālie, langi tafitonga, langi fakaholo talanoa. Taha ʻa e faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia ʻi heʻetau fakalele ʻa e Siasi, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke loto tatau e Siasi ʻi he taimi lahi. Pea ʻoku loto ʻa e kau mātuʻa ke nau lea, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku haʻu mo ʻetau kau talavou. Pea ko e ngaahi fakakaukau ʻoku haʻu mo e kakai ʻoku nau hoko nautolu ko e fakaleʻo ia ʻa e Siasi. Pea ʻOku ou fakafetaʻi ko e fefine ko eni. Talamai ʻe heʻene faifekau naʻe lele mai mei Tonga naʻe ʻikai ke pehē e fefine ko eni. Fefine ko eni ka ʻalu ki ha ʻapi, talanoa fakavavevave. Fakavavevave pē talanoa mo e meʻa pē ko ē ʻoku tokanga ki ai, ʻo ka ne ʻosi pē, mālō ʻaupito te u ʻalu he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tali mai kiate au. ʻIkai ke toe nofo atu ke toe fakaongo pe ko e hā ha toe talanoa ke na hoko atu ai, ke fakatupu ai mo ha kiʻi lau. Fakafetaʻi. Akoʻi kitautolu ke tau poto he talanoa. Talanoa pē meʻa ʻoku ʻaonga. ʻOsi pē foki ki ʻapi. Ko e hingoa e fānau ʻa e fefine ni, ko e hingoa pē ki he Tohi Tapu. ʻAisake Faiva. ʻUhinga ʻa ʻAisake, ko e kata. Kata ko ē ʻa Sela he talaange ʻe he ʻāngelo ki ai, kia ʻĒpalahame, ʻe tuʻituʻia hono hoa neongo taʻu 80, pea te ne ʻaloʻi ha tama. Fāʻele mai ha tama. Pea talaange ʻe he ʻāngelo, ko e hā e meʻa ʻoku kata ai ho hoa? Pea hoko e lea ʻa e ʻāngelo, taimi tatau pē ʻi he taʻu naʻe hoko, fanauʻi ʻe Sela ha tama, pea fakahingoa ko ʻAisake ko Kata. Fakahingoa pē he fefine ni ʻa ʻene fānau. Kaluseti, ako tapu, fānau ako lelei, lava e māmāloa ʻo e Kolisi ko Tupou. Talamai ʻa e Ako Tapu tuku kehe pē ia naʻe ʻi ai e struggle ka fakaleleiʻi ia. Koeʻuhi ko e tama naʻe ako lelei ʻa Hosea, Tuʻi Vavaʻu, pea ko fakafetaʻi. ʻOku hā e ʻakau ʻi hono fua. Taimi naʻe tā mai ai ʻa e Ako Tapu ke u lele atu ʻo fai ʻa e lotu ʻi Ulaanui, koeʻuhi kuo siʻi hiki ʻa e faʻē ko eni. Ke u lele atu ki ai, ʻalu atu mo Setuata. Fai ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi. ʻOi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Tengihia ia ʻe Tēvita, tō ʻa Saula mo Sionatane ʻi Moʻunga Kilipoa. Talamai ʻa e Ako Tapu, naʻe ʻikai ke toe talamai ʻe he faʻē ko eni e taimi naʻe hiki ai. Naʻe hiva pē ʻene ngaahi himi, tala hono ʻofa ki he fānau. Pea fakalongolongo kuo nima hono nima. Ko e kakai tokolahi ko e taimi ʻoku nau pekia ai, fanga fakatapu. Ne u ʻilo ki ai naʻa ku ngāue he Potungāue Polisi Tonga, naʻe ʻi ai e kakai naʻe pekia. Naʻe aʻu ʻenau lea kovi ki he mate. Nau kapekape ki he mate. Koeʻuhi ko e hoko ʻa e pekia ko e fuʻu meʻa fakamanavahē kiate kinautolu. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku nau sio ki ai ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku lelei. ʻA ē ʻoku hiki honau laumālie ʻo fehangahangai mo ia, femātaaki pea mo ia. Ka ko kitautolu, ʻoku ako kitautolu ʻe he ʻEiki. Koeʻuhi ko e toetuʻu hotau ʻEiki, ko e polopolo ia pea te ta kau mo kitautolu he toetuʻu. Ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia. Ko e polopolo ia e faʻahinga kuo mohe. Pea te tau kau mo kitautolu. Ko e tisaipale he kuonga ʻo Sīsū naʻe ui pē ʻa ʻene kau ako ko e kau fuofua tisaipale ia. ʻE aʻu mei Sīsū ʻe toko 12, ka naʻe ʻi ai pē mo e kakai ia naʻa nau hoko pē ko e kau tisaipale. Neongo naʻe ʻikai ke nau muimui taimi kakato kia Sīsū. Hangē ko Siosifa ʻAlematea mo Nikotīmasi. Pea naʻe kau ki ai mo e kau fefine. Talanoa ki ai ʻa Luke vahe 8. ko e kau tisaipale kinautolu. Neongo naʻe ʻikai ke hiki hanau malanga, ka ko e meʻa eni ʻoku hiki ʻe Luke, pea hoko mo ia ʻene fakatotofu ʻa e kolo mo e vilisi ʻi heʻene fanongonongo ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ne tala hono ongoongolelei. Pea naʻe ʻiate ia e kau 12, pea mo ha tuʻunga fefine ʻa ia kuo fakamoʻui mei he ngaahi faʻahi kehe mo e ngaahi vaivaiʻanga. Ko Mele ʻoku ui ko Mele mei Makitala, ʻa ia naʻe ʻalu mei ai ʻa e tēvolo ʻe toko fitu, mo Sioana ko e uaifi ʻo Kusa, ko e muʻa ʻa Hēlota, mo Susana, mo e tokolahi kehe, pea ko e faʻahinga ko ia naʻa nau tauhi kinautolu ʻaki ʻenau koloa. Ko e ʻuhinga ko e kau ako pea mo Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau vahe, pea naʻe ʻikai ke nau ō ʻo tō ha ngoue. Ka naʻa nau moʻui mei fē? Naʻa nau moʻui mei he kau tisaipale fefine ko eni. Kau ai e fefine taha ko eni, Sioana ko e uaifi ʻo Kusa, ko e muʻa ʻa Hēlota. ʻA ia ko e taha ia e kau kōvana ʻa Hēlota ko hono uaifi ko Sioana. Naʻe kau ia he tisaipale. Tau fakakaukau tautolu, ʻi he taimi lahi, mātuʻa tangata mo e ngaahi husepāniti, tokua ko tautolu ʻoku hoko mai ʻa e fānau kiate kitautolu. Moʻoni pē ko e uaifi, ko e husepāniti, piukala paongo, fakamaau polisi ia, ʻe u kau au he faʻa lele atu, ʻe u lave ki ai ʻi falemate, fakamoʻoni e tikite mei he fakamaau. ʻIkai ke tufa ha tikite fakamaau, Puleʻanga Tonga fakaʻilohia, fakaʻilo sivile. ʻIkai ke tufa ia kae ʻoleva kuo meʻa ki ai e fakamaau ke fofonga e tohi fekau pe fakalā. Pea fakamoʻoni ki ai. Pe ko ha tohi puke, pe ko ha tohi taki. Ko e tuʻunga ia ʻo e husepāniti. ʻA ia naʻe tauhi ki ai ʻa e fefine ko eni. Fakahā vahe ʻuluaki, ʻoku hā ai ʻa e tatala ange pulonga kae sio ʻa Sione ki loto hēvani. Sio he tuʻunga maama ʻe fitu, siasi ʻe fitu ʻo ʻĒsia. Pea ʻi loto he tuʻunga maama ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha hangē ko e Fānautama ʻa Tangata. Pea fakamatalaʻi ʻe Sione ko e tokotaha ko ia ko hono teunga naʻe tōtōlofa hinehina. Pea ko hono lau naʻe hina ekeaki hangē ko e sinou. Taimi naʻa ku mamata ai ki he pekia ko eni, ko e lau hina ekeaki. Taimi lahi ko e kau fakamaau, kau maʻu fakaʻilonga loea, ʻoku nau tui ki louʻulu hinehina. Tui fakamaau lahi, kāpui, pea tōtōlofa e louʻulu ki he funga uma. Hinehina ekeaki. Fakaʻaʻanga e poto, pea mo e fakamaau totonu. Hina ekeaki ʻa e lau Fānautama ʻa Tangata, ʻa ia ko Sīsū ia ke fakamahino kimuʻa pea fakatupu ʻa e ʻunivēsi, ʻosi ʻi ai pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku te tau maʻu, tau maʻu. Kamata ke liliu hotau louʻulu ʻo maʻu ʻa e hinehina fakaʻofoʻofa. ʻA e louʻulu hinehina. Taimi lahi ʻoku tau feinga ke toe kiʻi liliu, ʻuliʻuli pe kelo hotau ʻulu. Ko eni ʻoku tala mai ʻe he Tohi Tapu, sio Sione ki he louʻulu ʻAlo ʻo e ʻOtua, hina ekeaki hangē ko e sinou. ʻInasi e faʻē ko eni he taʻu fuoloa ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, foaki maʻa kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Tala maʻu pē kiate kitautolu fānau, ʻi heʻetau ʻapasia ki heʻetau tamai pea mo ʻetau faʻē kae lōloa hotau ʻaho ʻi māmani. Pea ko eni, ʻoku ʻinasi ai e faʻē fika ko eni. Kāinga, ko e meʻa fakaʻeiki pē eni ʻe ua ʻoku lave mai ʻo kau ki ai ʻi he siasi ʻo Takahemonū. ʻUluaki Sune, ko e meʻafakaʻeiki ʻo Afoafu Tava. Kei siʻi pē faʻē ko eni, taʻu 51 pē. Faʻē ko eni, taʻu 91. Fakahoha atu e motuʻa ko eni, ka ke fiefia ki he poto mo e ʻilo meʻa e faʻē ko eni. Naʻa ne tauhi ʻaki hono fāmili, pea naʻa ne tauhi ʻaki hono fatongia ki heʻene kau faifekau. Naʻe ʻikai ke ne loto ke fiekaia e fānau. Moʻui fakatisaipale, talamai ʻe Sīsū, ʻuluaki kapau te ke fie hoko ko ʻeku ako, fehuʻi naʻe fai ʻe he talavou maʻu koloa kia Sīsū. Ko e hā e meʻa te u fai ke maʻu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Talaange ʻe Sīsū, tauhi e lao. Talaange ʻe he tangata, ʻio, talu ʻeku kei leka mo tauhi e lao. Talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo fakatau atu e koloa ʻoku ke maʻu, pea ke haʻu, tufa ki he masiva, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au, kae ke lava he matāpule. He koeʻuhi ko e tisaipale, ko e taimi ko ē ʻoku talamai ʻe Sīsū e totongi ko ē ʻo e tisaipale, faingataʻa ia, ko e cost. Faingataʻa ia. Ui mai fehikitaki, ʻoku te toutou hiki Niua. Fakafetaʻi naʻe tali he tangataʻeiki faifekau ke ʻalu Niua pea ʻoku haʻu moʻui mai. Faingataʻa e moʻui fakatisaipale ia. Ke te tali ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. Tau muimui ʻa Kalaisi ke tau kai mana pē. Taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe Kalaisi ke ʻomai ʻetau moʻui, ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ko e tisaipale, tau hangē ko e tangata maʻu koloa, fakamamahuʻi mo tau loto mamahi. Moʻui fakatisaipale, naʻe tuʻu hake e loea, Luke 10, ʻo talaange kia Sīsū, ko fē hoku kaungāʻapi? Ko e faifekau pe ko e sētuata? Naʻe fou mai he tangata Samalitani ko eni, he tangata ko eni naʻe lavea he hala ki Selikō. Talaange ʻe Sīsū, pe pehē ʻe faiako, ko fē ho kaungāʻapi? Tolu, tolu ʻoku tali ʻe he tangata. Ko e tangata Samalitani. ʻA ia ko ē naʻa ne faitoʻo, pea ne ʻave ki falemahaki, pea ne talaange leva ki falemahaki, kapau ʻe ʻi ai ha faitoʻo, ha mou ngāue pea toe totongi, charge mai kia au. Konga ia ʻe taha moʻui fakatisaipale, kuo pau ke ke vahevahe meʻa ʻoku ke maʻu. ʻO hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe ʻUsia. Talamai ʻe he Ako Tapu, ʻoange ʻenau totongi ako ʻo e piukala, toe haʻu ʻUsia ia ʻo fakatau ʻaki e meʻa ʻa e fanga kiʻi tamaiki ko ē ʻoku nau nofo, meʻakai. Pea ʻeke mai e totongi ako, ʻe loto mamahi ʻa e tangataʻeiki. Ko e meʻa ia ʻoku fiefia ai ʻa ʻUsia, ke fai ha tokoni faka-Samalitani maʻa e kakai. ʻOku laveʻi pē, kau ai e tiuta lahi Kolisi ko Tupou, ke monūʻia e nofo ʻapi ʻa e fefine ko ē. Pea ʻoku ʻikai ko ha talanoa ia ʻoku faʻu, ko ha talanoa ke pehē ko ha meʻa naʻa tau fanongo ai, ka ko e meʻa naʻa tau mamata tonu ai, pea ʻoku nau ʻi heni e kakai ko ia ke fakamoʻoni ki he moʻui fakatisaipale ʻa e fefine ko eni. ʻUsia, ʻoku mau salute atu kiate koe. Moʻoni pē, lau ʻa e ʻaposetolo, ke tau e tau lelei e tui, ʻo lava ai e fakapuepue. Kuo ke tauhi mai e tui totonu, hili ko eni kuo tuku tau maʻau ʻa e pale ʻo e moʻui. ʻOfa atu, muʻomuʻa atu, ka mau muimui atu. Huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Himi fakaʻosi. Himi manako pē ia ʻo e pekia ko e 610 ʻo e folofola himi. 610 mo e kātaki meʻa hake tau hiva. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fānau foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē ʻeku koloa, ʻete ongoʻi taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ia. Taha e ʻofa, taha e meʻa, kuo te hoko ko hono ʻea. ʻEa mo e ʻAlo lele pekia, siʻono foha kuo ʻohia. Veesi fakaʻosi. Hili eni pea ʻe kelesi ʻo fakaʻosi ʻa e konga fakaʻosi ʻi he faʻitoka ʻi Mengui. Hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pouʻa mo hoku poumā. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē ʻeku koloa, ʻete ongoʻi taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ia ʻoku ʻofa ʻiate kimautolu pea mo e siasi hono kotoa, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata.